Bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Merkredi swar. Nou a konmans avek bann pwen prensipal ki pe domin aktyalite tanto. Komite Selebrasyon Lafet Nasyonal ansanm avek son bann partner i koz lo preparasyon pour selebrasyon 50yenm laniverser lendepandans Sesel. Manm Lasanble Nasyonal in pas en dezyenm sesyon ozordi pour fer deba lo prozedlwa Seychelles Broadcasting Corporation, SBC, kot zot in diskit lo diferan laspe sa prozedlwa. Konsey Nasyonal pour bann Zanfan, NCC, an kolaborasyon avek Lasosyasyon Papa, in organiz en sesyon pour bann papa pour edik zot plis lo fason ki zot kapab pli byen asir sekirite zot zanfan. Osi dan bilten tanto, Lazans Prevansyon Labi Drog ek Sibstans, APDAR, in konmans en seri sesyon avek diferan lazans ek group dan kominote pour konn sitiasyon drog dan pei e pour konmans kolekte lenformasyon pour National Drug Control Master Plan. Sesel pe evalye bann defi ki fer fas avek kot i konsern bann risk ki vin avek bann aktivite finansyel ilegal e abilite pei pour swiv bann sanksyon enternasyonal. Bilten an detay aprezan. Deba lo prozedlwa Seychelles Broadcasting Corporation, SBC, in kontinyen ozordi pour en dezyenm zour dan Lasanble Nasyonal. Manm in diskit diferan laspe sa prozedlwa. Dan bann lentervansyon ki'n annan ozordi, manm Linyon Demokratik Sesel, LDS, ti koz kont sa lalwa, tandis ki lo kote United Seychelles, manm pour Roche Caiman, Audrey Vidot, ek lezot son bann koleg ti koz an faver, kot zot in met lanfaz lo mezir ki an plas ki pe protez lendepandans SBC. Manm proporsyonnel LDS, Wavel Woodcock, ti dir ki sa prozedlwa pe fer lekontrer pour donn SBC son lendepandans ek lotonomi. I dir ki sa i sirtou lafason bann manm board pou ganny apwente. Msye Woodcock i dir olye ganny apwente par Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel parey i ete dan vye lalwa, dan nouvo prozedlwa, Prezidan Patrick Herminie pou kapab swazir senk manm ki li i anvi atraver en komite ki li in apwente pour fer seleksyon bann manm board. Oli latransparans la? Ki pou fer, Madanm Speaker, i kler. Sa select committee e bann board members, bann dimoun ki pou ganny swazir, i bann dimoun ki zot anvi, ki pou annan klerman lenfliyans e ou pou war klerman lenterferans politik dan lapwentman. Select committee, board, chairperson, vice chairperson, e SBC pou tonm direkteman anba kontrol Msye Prezidan Patrick Herminie. Basta. Sa ki pe arive la. Ankor enn fwa, en attempt Prezidan pour li pran kontrol tou bann lebra, tou bann lenstitisyon Sesel pour li kapab kontrol nou pep. Danze ki kapab annan lo lendepandans SBC, se si i annan lenterferans politik. Fodre pa ki nou konman reprezantan lepep kree okenn laport ouver e siport okenn amannman dan sa lalwa ki kapab kree en menas dan lendepandans SBC. Alors, nou pou siport teks sa lalwa kot i sovgard lendepandans SBC par met serten mezir serye pour anpese ki napa lenterferans avek travay SBC e kot ni menm Prezidan Larepiblik ki pli o dan Legzekitiv, parey Vis Prezidan in fer resorti, pa pou kapab enterfer akoz pou annan konsekans. Pour mwan, sa prozedlwa lo SBC ki devan sa Lasanble ozordi, i parey en lyon anba lapo mouton. Si ou lir byen sa Bill, i annan bann zoli parol kot zot pe dir zot pe anmenn modernizasyon e transformasyon nimerik. Me selman, ler nou al profon, nou vwar azanda gouvernman US ki sorti tre kler. Zot pe rod pour kontrol SBC e fer li perdi son lendepandans, en keksoz ki mon krwar US in byen kalkile. Akoz zot anvi servi SBC konman en zouti politik parey ti egziste dan lepase anba zot prop gouvernman. Parey seksyon 8 i dir, State House ki pou annan tou sa konsantrasyon pouvwar pour fer bann apwentman pour CEO, Deputy CEO ek bann manm board SBC. E nou konnen ki US pe vin dir nou. Zot pou vin dir nou ki dapre sa lalwa, SBC pou annan en board avek 11 manm. E zot largiman se ki pou annan en reprezantasyon sorti kot sosyete sivil, Media Commission e lasosyasyon medya. Me Madanm Speaker, annou get byen ki lalwa i dir. Dan sa 11 manm, sa CEO, sa depite CEO e sa staff SBC i bann ex officio ki napa okenn drwa vote. Savedir i pou reste wit manm ki kapab vote lo sa board. Selman, ler ou gete dan sa wit manm ki kapab vote, senk i ganny apwente par Prezidan li menm atraver son select committee ki li menm ki'n apwente. Savedir, Madanm Speaker, sa i en mazorite absoli ki Prezidan i annan, en lenfliyans direk sorti kot brans Legzekitiv, e se zot ki pou kontrol stratezi SBC e lafason ki loperasyon SBC pou fonksyonnen. En pwen ki vreman enportan anba sa Bill, pwen 7, lo editorial independence, i dir ki personn, personn, enkli zofisye gouvernman, minis, or any commercial entity, pa kapab directly or indirectly influence the content or schedule or editorial decision ki board i pran. Dimoun ki sey enterfer avek lendepandans SBC, anba sa Act, i pou annan en fine. Gouvernman in al sitan lwen li. I pa'n zis donn en fine, pa'n donn 5000 roupi, pa 10, pa ni menm 100, 300 000 roupi fine. E pli lwen nou'n ale ankor. Pli lwen ankor nou'n ale. 2 an prizon tou. So, tou sa bann safeguard i la li. Letan sa nouvo Lalwa i ganny vote parey nou'n ganny dir pou pase, ki kalite nouvel zot pou pase, Madanm Speaker? Letan zot ki kontrol newsroom laba, eski nouvel pou pas zis lo zot faver, pou pas zis lo zot kote? Eski sa ki nou pe ekspekte atraver sa nouvo Lalwa? Eski bann aktivite politik ki pase tou le mwan la, eski pou kontinyen, oubyen sa osi fatig zot pou fer arete? Sa i bann kestyon ki nou bezwen konnen, nou bezwen ganny dir, me zot pa'n koz lo la zot. Lasanble Nasyonal pou kontinyen deba lo sa prozedlwa SBC demen, e apre sa, i annan de mosyon ki zot sipoze diskit lo la, ki deza lo order paper avan, enn i mosyon manm elekte English River, Andy Labonte, ki pe demann gouvernman pou pran konsiderasyon e met an pratik bann mosyon ki Lasanble Lazenes i diskite e adopte pou met an valer lopinyon e laspirasyon bann zenn. Lot mosyon i par manm elekte distrik Port Glaud, Egbert Aglae, ki pe demann Lasanble pou aprouv bann lamannman ki'n ganny fer avek bann term referans Komite Zafer Enternasyonal dan Lasanble. Sekretarya Lasanble Nasyonal in osi enformen ki pou napa sesyon Lasanble Merkredi prosen, Merkredi le 1er Zilyet. Ansyen Depite Komisyoner Lapolis Francis Sangwa in dir ki i pa zis li tousel ki merit ganny tenir responsab pour rayot ki ti arive Montagne Posée, prizon Montagne Posée, le 5 ek le 6 Desanm 2024. Ansyen Depite Sangwa in donn son temwannyaz pandan lazournen ozordi kot komisyon ki ti pe fer lanket dan sa rayot. Zour rayot, Msye Sangwa ti kot prizon Montagne Posée, kot i ti pe fer en rankont avek senk lezot zofisye e in dir ki zot ti pran desizyon ansanm. Travay ki nou'n fer se ansanm, konman en lekip, se parey zot ete konman en lekip. Sa ki nou'n agree, nou'n agree ansanm. Are you disputing that you are accountable for what happened? Mon pa pou neseserman li pran tou, pran blanm ki sa ki'n arive akoz nou, nou ti anndan, e ou ti annan zofisye osi ki senior, ki lo teren, so nou agree lo en course of action, par egzanp, epi i ganny, nou tou nou dakor ek sa, i ganny translate avek bann dimoun ki lo teren. Who then is accountable for what happened at the prison, the deaths, the injuries that happened there? Mon pou dir lapolis ek militer ki ti sa de plizoumwen pli gro, pli gro, pli gro. Earlier you said that Mr Georges was there as well. You worked together. So, are you telling me that Mr Georges would be accountable as well? Yes. Yes. Okay. Will you tell me that Mr. Orlanda, who's from the military, who was also there, is he accountable? To a certain extent, yes. Okay. You know, the minister yesterday, he mentioned, specifically, he mentioned your name. And then he mentioned the team of people that formed the Silver Group present at the prisons. So in the Silver Group, who were the people in the Silver Group by name? Mwan, Komisyoner Georges, sa de asistan siperyentandan, de nou, sa avek Wits, ti annan Lyetnan Kolonel Orlanda, apre ti annan Sef Siperyentandan Bouzaine. There's someone who is chairing that discussion and who is directing the way the conversation happened. Who was that person? Mwan. Myself. It was you, Mr. Francis Sangwa. Pour komemor lafet papa ki'n selebre Dimans ki'n pase, Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, avek Lasosyasyon Papa in vin avek en linisyativ pour zwenn ansanm pour diskit sirtou lo responsabilite bann papa pour asir sekirite zot zanfan. Bann papa ki ti prezan in konpran en pti pe plis lo fason pour gard zot zanfan an sekirite e aprann en pe lo bann form labi ki zanfan i fer fas avek dan zot lavi toulezour. Plito mon ti'n plant en pye bannann dan plas annan ou konman mon zanfan, ou en fot ki'n antre dan mon lavi. Sa i bann parol ki souvandfwa paran i servi avek zot zanfan, san ki zot realize ki i anmenn en lenpak negativ, en douler kot leker zot zanfan e osi abes zot. Bann topik spesifik ki NCC in koz lo la, se bann form labi, tel ki labi seksyel lo bann zanfan ki komen isi dan kominote, labi emosyonnel, labi lo rezo sosyal, labi fizik, parmi lezot. Ti dan en sesyon kot Bibliotek Nasyonal ki bann papa ti aprofondi zot konesans lo sa bann topik. Papa i zwe en gran rol dan lavi en zanfan, e fason ki zot reazir i sanmenm sa ki reflekte lo lavi zot zanfan letan i pe grandi. En zenn papa, Richard Marie, i dir ki mannyer in war sa sesyon. Se edikasyonnel, en pe keksoz kekfwa ki nou as papa, kekfwa nou pa ti konnen in regards to, there's a few things ki'n ganny mansyonnen, especially when it comes to the online platforms and internet ki mannyer zanfan i servi. And a few things ki'n ganny leve par bann papa, i about social media, fake profiles and anonymous tips. And apre osi tou, i annan en bout laspe osi kot bann labi ki annan ek zanfan, lot, lot. I en pe, in open en pe lespri la. So nou pe zis espere ankor kantite ki annan keksoz ki NCC i annan to reveal. NCC in fer sa sesyon pour edik bann papa en pe plis lo fason ki zot devret reazir e konpran dan ki fason pour fer zot zanfan santi zot an sekirite dan nenport kwa ki zot afilye zot lekor avek. Ti annan apepre en karantenn papa ki ti la prezan dan sa aktivite. Ti osi annan bann moman letan kot zot ti ganny demande pour reponn serten kestyon lo diferan topik, me enn pli pertinan se ki zot konman bann papa zot konpran par labi zanfan. Moral point of views, where they come from, manipulating their trust. Hansel Vidot, chairman Lasosyasyon Papa, i dir ki sa sesyon in ed li menm li aprann bann kalite labi ki i pa ti tro konn son konsekans, parey cyberbullying. Sa i en keksoz ki nou pa pe port latansyon lo la, e in fer sorti tre byen, konmsi in montre nou menm, nou as bann papa osi, bann keksoz pour nou kapab get en pti pe pli byen nou zanfan, konmsi in regards to sa bann cyber, bann diferan fasilite ki annan konmela, bann akse avek internet, sa bann zafer, in vreman, vreman ede. Ki nou anvi, se ki nou anvi montre nou bann papa pour dir i annan keksoz pour zot out there. E wi, sa aktivite pou en aktivite kontinyel. Kontrer la nou pe gete ki mannyer nou kapab anmenn li dan diferan landrwa travay osi. Akoz ki arive se ki konmela bann papa li menm, ou konnen, toultan nou tann bann madanm, bann madanm, be nou bann papa, nou bezwen reganny back kot nou ti ete avan. Stella Dubel, ki fasilitater sa progranm, i dir ki zot kot Konsey Nasyonal pour Zanfan, zot war ki i annan lenportans pour met bann papa azour avek zot rol e ki mannyer pour fer zot zanfan annan sa latasman e konfyans dan zot paran. Nou manda kot NCC se pour protez zanfan. E sa bout safeguarding i antre ladan. Se ozordi nou anvi montre, fer en awareness avek bann paran. Ki bann diferan form labi ki annan, ki mannyer zot pou fer pour zot kapab protez zot zanfan kont bann labi, ki bann lenpak ki annan labi lo zanfan. E zanmen nou'n kapab ganny en group msye ki nou pou kapab pas sa lenformasyon. Nou dir Father's Day, Father's Committee, nou kapab zwenn ansanm, fer pase sa mesaz. NCC in osi fer resorti ki sa aktivite i pa enn ki fini la, me pou annan plizyer lezot, la ki zot pe travay pli pros avek Lasosyasyon Papa, vi ki bann zonm i anvi ganny tande dan kominote. Lazans Prevansyon Labi Drog ek Sibstans, APDAR, in konmans en seri sesyon dan kad Lazournen Enternasyonal kont Labi Drog ek Trafik Ilegal ki pou tonm sa Vandredi le 26 Zen. Sa seri sesyon in konmans Praslin kot APDAR in partaz bann lenformasyon lo sitiasyon labi drog ek lezot sibstans dan pei. Sa bann sesyon i osi en loportinite pour ranmas lenformasyon avek bann diferan lazans e group dan kominote an preparasyon pour en dokiman, en National Drug Control Master Plan. In annan plizyer lenformasyon konsernan sitiasyon drog dan pei ki'n ganny partaze dan sesyon ki Lazans Prevansyon Labi Drog ek Sibstans, APDAR, in organize dan kad komemorasyon Lazournen Enternasyonal kont Labi Drog ek Trafik Ilegal ki pou tonm sa Vandredi le 26 Zen. Sete Dokter Nathalie Baudin, en reserser dan ladiksyon drog, ki ti partaz sa bann lenformasyon. And this is the most worrying result, I think, today we can see, is the increasing use of multiple substances at the same time. Bann tes lirin ki'n fer avek bann dimoun ki pe fer swivi avek APDAR i montre latras ziska wit diferan drog dan lekor serten dimoun. Drog ki dimoun ti pe servi plis ti zis eroin ek kanabis. Me aprezan, i annan senk diferan drog, ki enkli kokain, metanfetamin ek anfetamin. Me depi 2022, i annan mwens dimoun ki pe ganny enfekte avek epatitis C. E sa sif pe paret kontinyen desann ziska la 2026, ki montre ki zefor prevansyon pe marse e bezwen kontinyen. Sa i zis bann lenformasyon ki APDAR in kolekte avek bann dimoun ki vin rod led avek zot. Pour konn vre sitiasyon labi drog ek lezot sibstans dan pei, APDAR pe profit avek bann tel sesyon pour anmas lenformasyon avek bann diferan lazans e group dan lakominote an preparasyon pour en National Drug Control Master Plan. Mon rapel 2018, ler nou ti fer sa enn avan, workshop ti fer ganny fer lo Mahé. So la nou pe fer sir pour dir nou annan feedback, dimoun Praslin, La Digue, ki fer zot osi zot ganny entegre dan sa National Drug Control Master Plan. Anmenmtan, i annan en survey ki pou vini pour nou ganny bann data, bann statistik ki realistik, ki reflekte sitiasyon pei, pour nou kapab enkorpor dan sa Drug Master Plan, pour nou fer met en plan ki realistik, ki nou pou kapab mezire apre. Sekreter Deta pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon, Benjamin Veil, i dir la ki APDAR i nepli anba Minister Lasante, sa i en nouvo konmansman e ki i enportan pour tou dimoun travay ansanm pour lalit kont labi drog ek lezot sibstans. I donn legzanp bann zanfan ki ne dan ladiksyon dan ver lannen 2006. Children who had been affected by their parents' use of heroin. And now, Tahiti Gallo, what do we do about this? And when the children get into primary school, ledikasyon, in fact, they are now in school right now. What do we do about those children? Problenm Minister Ledikasyon? We have to work together. APDAR, we can help you. We have counselors, we have psychologists, professional psychologists. We also do SOPs, we do policies, we can help you with that. And you will need policies, workplaces, the police, what to do about that. Sa menm sesyon pou ganny fer Mahé sa Vandredi ki pou tonm zour komemorasyon Lazournen Enternasyonal kont Labi Drog ek Trafik Ilegal, le 26 Zen. Mersi pour reste avek nou. Bilten i kontinyen. Komite Selebrasyon Lafet Nasyonal ansanm avek son bann partener i donn detay lo bann aktivite prensipal pour komemor selebrasyon 50yenm laniverser lendepandans pei. Sa ti dan en konferans lapres ki'n fer ozordi apremidi. Aktivite prensipal selebrasyon 50yenm laniverser lendepandans Sesel i sa Golden Jubilee Expo ki pou fer le 26 ziska le 29 Zen kot Roche Caiman Sports Complex. Sa legzibisyon biznes pou fer toulotour Stad Linite. Sa expo pou ouver toulezour apartir 10 er bomaten. Son ler fermen i 2 er bomaten, eksepte le 29 granmaten ki vin 28 oswar. La i pou fermen en pti pe pli tar, akoz nou annan en spektak lo stage apre ki defile parad i fini andan Stad Linite. Mon annan mon plis ki 330 partisipan dan diferan sekter biznes, be it ki lagrikiltir, be it ki dan seksyon inovasyon, vander manze, labwason. Mon kapab dir ki annan bokou aktivite pour lafanmir antye. Nou annan osi bann lorganizasyon gouvernmantal, bann zanfan osi, kot kapab aste bann zouzou, eksperyans diferan kalite zwe. Nou annan pour la premye fwa ECD ki vin avek en child minding service, kot li ki bann paran i kapab kit zot zanfan la pour en pti pe letan e apre al parwaz en kou dan expo. Nou osi annan bann spektak mizikal lo stage an deor de stage prensipal. Nou annan en gran seksyon lagrikiltir, bann fermye pou la pe vann, i annan ki pe display, i annan ki donn zot sa leksperyans ek bann zannimo, ou konnen bann zanfan i kontan. The official opening of the expo pour 5 er apremidi, le 26. Nou pou annan en pti bout spesyal pour bann dimoun ki ganny 50 an sa lannen, akoz zot osi, zot santi zot form par dan listwar Sesel, zot in ne sa lannen ki nou'n ganny lendepandans, e zot osi zot pou la pe pran par, swa zot pe annan en poem, swa zot pe vin koup en gato, fer foto, me selman zot osi zot pou dan sa seremoni. Sa menm sa zour ki bann envite pou ganny letan pase, fer letour, vwar tou bann biznes, vwar bann dimoun ki'n donn zot letan pour zot vin pran par dan sa expo. 50 an, sa ki ti arive ti dan Stad Popiler. I pa ti dan Stad Linite. E nou'n bezwen rod en fason met en aktivite dan nou Stad Popiler as well, ki tou dimoun i rapel le 29. So, 29, nou pou annan en show kot nou annan en gran artis ki pe vini pour li vin fer en spektak. Ayra Starr. Zis bann VIP ki pou peye, manm piblik pa pou peye. Sa komite in fer resorti ki pandan sa 4 zour pou napa parking pour manm piblik kot Roche Caiman Sport Complex e menm dan son larantre. Sa bann parking pou rezerve pour bann partisipan expo, parad e lezot envite pour ede fasilit transportasyon dimoun. An vi ki pou napa ase fasilite parking, SPTC pe fer en sistenm park and ride. Pou annan en shuttle bus to and from Expo. Nou pou annan shuttle from, depi kot car park IDC, nou pou annan shuttle. Nou pou annan shuttle Mont Fleuri kot lekol. Nou pou annan shuttle Providence. Nou pou menm annan shuttle sorti kot airport, parking airport ki pou desann anvil. Frequency pour bann shuttle i varye, i annan landrwa ki tou le 30 minit. OK, i annan landrwa ki kekfwa ki vin tou le 45 minit. Apre osi pou tou depan lo load osi. SPTC son bann zofisye pou deza lo teren pour regarde ki mannyer sitiasyon i ete. Me selman nou annan en timetable ki byensir i ava ganny pibliye, ki napa lo nou sistenm. Le 28, zour ki pou annan bann aktivite pli mazer, pou annan servis bis ki pou sorti dan bann distrik apartir 6 er diswar, ki pou desann pour vin Stad Linite, over and above bann servis ki nou annan, ki nou annan pour operate. Nou bann dernyen servis bis pou anmenn dimoun kot zot, kot sa, i pou kit anvil 2 er kar bomaten. Nou pou annan bann zofisye on site kot Roche Caiman Complex pour fer sir ki tou keksoz i deroul an sekirite. Nou pou annan en command post ki pou baze zis dan larantre kot NSC Hall i ete. i pou demarke, pou war. So, okenn manm piblik ki pou le okenn servis lapolis, ki annan okenn problenm, ler zot on site or rankontre okenn problenm, zot kapab vin la, or apros okenn zofisye lapolis ki zot pou war on site, pour zot fer zot konplent e zot ava ganny asiste. Parey le 28 pour son seremoni li menm, pli gro seremoni ki parad, nou pou annan bann checkpoint apartir 3 zer apremidi. Ler mon dir bann checkpoint, nou pou annan kot roundabout Weeling, Mont Fleuri. Nou pou annan checkpoint kot Le Sentier, semen pour vin Bois de Rose. Nou pou annan checkpoint dan junction Docklands, kot bot i ete. Nou pou annan lo roundabout Bois de Rose, lo roundabout Roche Caiman, lo roundabout Plaisance, e osi zis apre larantre Shell, Roche Caiman. So, akse apartir 5 er pou ganny restrikte dan sa bann landrwa. So, nou pou annan nou bann zofisye ki pou pe eksplik dimoun bann alternativ parking ki annan. Parking alternativ ki nou pe donn dimoun i kot hypermarket, kot COI, nou pou annan kot DA's office Roche Caiman, nou pou annan bann parking anvil, Stade Populaire, kot Nation, Victoria Gymnasium, tou bann lezot parking dan lavil ki zot kapab servi. Dimoun ki pe sorti dan sid, ler i dan nou semen Roche Caiman, nou pe ankouraz zot pour al ver Plaisance, e bann dimoun ankor ki sorti dan sid ki pe desann pour vin get aktivite, i pli vo mye zot pran semen Mont Fleuri, koumsa zot a pran alternativ parking dan Mont Fleuri or desann dan outskirt lavil. Sa i enn. Nou pou asir manm piblik ki pandan letan ki aktivite i on, nou pou osi annan bann patrol dan distrik, akoz nou konnen dimoun pe desann vin get aktivite. Nou pou annan bann patrol dan distrik pour asire ki i annan sekirite. Apre nou pou annan bann zofisye trafik dan bann lezot parking facility kot i ete, ansanm avek bann lezot zofisye lapolis, pour fer sir ki dimoun ki park zot bann transpor laba, zot bann transpor i an sekirite, napa okenn dimoun ki vin fer vandalizm, etsetera. Manm piblik ki pe al get parad, zot pe ganny demande ki par 8 er edmi zot in fini pran zot plas dan Stad Linite. Dimoun i kapab aste tiket lotri kot Business Expo, ki son sel pri i en loto. I annan en dezyenm lotri ki pou tire Desanm, e tiket pour sa enn lotri pe vann en pe partou dan lavil. E lo bann zil pros, la byensir nou pe koz Praslin ek La Digue, laba osi pou annan selebrasyon pour lafet lendepandans. Sekreter prensipal pour bann zil pros, Denis Anta, i donn bann detay. Praslin nou konmans li le 26 avek en Miss, en Prenses Lendepandans, ki pou fer Baie Ste Anne. Tou nou aktivite pe santralize Baie Ste Anne sa lannen. E sa i pou premye aktivite dan li menm, ki nou konmanse le 27, le 26 swar. E i pou en aktivite peye pour manm piblik, kot zanfan 3 an ziska 13 an, 12 an, sorry, i pey 75 roupi, e adilt i pey 150 roupi dan high vent. E le 27, this is the opening ceremony for the agriculture and horticulture show ki nou pe fer lo in Island. Kot la, again, nou pe anmenn tou fermye, bann artizan, nou pe target en pe lo Praslin ek lo La Digue also, pour partisip dan sa, dan high-end show, ki pou fer lo Laplenn Zilèv, Baie Ste Anne, e seremoni louvertir i konmans 9 er edmi, e tou manm piblik, i napa lenvitasyon spesyal ki pe ganny anvoye kot en target group, me i ouver pour manm piblik ki ti a kontan attend seremoni pour sa zour. E again, osi, ler i pou fini, i pou en event ki i pa pou sa gro lanpler as of Mahé, but selman nou pe fer enn ki tou zabitan i form part of. Nou pou annan nou kwen bann fermye, en pti laferm, kot nou mazin bann zanfan i kapab pase. Nou pou annan de kategori, enn pour konpetisyon bann zannimo domestik, nou pou fer li plito en legzibisyon kot bann domestic animal, kot zanfan i kapab enjoy en pe bann diferan zannimo ki nou annan. And also, nou pou kontinyen lasware avek en show mizikal par Allen Vibration, ki pou ale, ki pou fini 2 er bomaten on the first day. And le 28, i pou partaze, i pou annan en aktivite lo La Digue, L'Union Estate, ki pou konmanse depi 9 er bomaten, kot again, laba i pou annan en aktivite kiltirel ki zot pe fer depi bomaten, pandan lavant manze ki Linyon Estate pe fer avek bann enn de fermye. E 3 er apremidi, nou pou annan nou en laserenad La Digue, ki pou konmans La Passe, e i pou al fini Linyon Estate 6 er diswar. Kot again, zot pou annan bann diferan show kiltirel ki pou ganny fer kot Linyon menm. E apartir 10 er diswar, i pou annan en bal lendepandans ki pou ganny fer lo Linyon, court tenis, e li pou ale ziska 6 er bomaten, le 29. OK? And lo Praslin, le 28, i osi pou annan again bann show mizikal ki pou kontinyen, e nou ale ziska 3 er bomaten. Dan zefor pour ranforsi kapasite pei pour idantifye e anpes bann aktivite finansyel ki ilegal, diferan antite lokal pe partisip dan en latelye 2 zour lo bann sanksyon enternasyonal e krim finansyel. Sa linisyativ i en zefor gouvernman ansanm avek Royal United Services Institute, en lorganizasyon ki spesyalize dan sekirite, krim finansyel e sanksyon enternasyonal ki baze Royaume Uni. To effectively enforce international restrictions, countries must incorporate them into their national laws, as outlined in FATF Recommendation 7. This is a crucial step to build a strong global non-proliferation framework. Menm si Sesel i kapab paret lwen avek bann konfli mondyal, sistenm finansyel pei i ankor ekspoze avek bann risk kot bann danze asosye avek sanksyon enternasyonal pa ganny respekte, finansman ilegal ek larzan virtyel ouswa cryptocurrency an Angle. Pandan sa 2 zour ki sa latelye pe fer, diferan antite konsernen dan domenn finans e sekirite pei, tel ki lapolis, Unit Lentelizans Finansyel, FIU, e labank, pou travay akote bann eksper sorti Royal United Services Institute, RUSI, pour pli byen konpran sa bann menas. Lanfaz pandan sa premye sesyon ti lo ranforsi kapasite pei pour idantifye e adres bann risk asosye avek bann larzan ki ganny servi pour siport bann aktivite pour devlop e kree zarm ki an vyolasyon bann sanksyon e lobligasyon enternasyonal. Proliferation financing i annan pour fer avek bann diferan parey mass, konmsi kontrol lo lafason ki larzan i ganny kontribye pour bann mass destruction, and i enn parmi bann main konponan ki FATF i le pei i fer sir ki nou annan kontrol lo la, e ki nou menm nou, nou pe engage pour nou mutual evaluation ki pe vini an 2027, e i enportan ki nou annan en risk assessment pour dir eski Sesel i en pei ki annan sa sitiasyon ki pe larzan either pe antre ouswa pe sorti pour asiste sa bann keksoz koumsa. E apre zot pou otomatikman kontinyen donn nou sipor pour nou kapab drafte sa risk assessment lo proliferation, savedir bann antite pou ganny kontakte, i annan bann kestyonner ki pou ganny demande. So, sa i zis the start of it pour fer sir ki nou meet up to the FATF standard pour nou mutual evaluation 2027. Bann partisipan pou osi diskit lo bann metod ki diferan pei oubyen lorganizasyon ki'n ganny sanksyonnen i servi pour bouz larzan san ki zot ganny detekte. Rezilta sa evalyasyon i ekspekte siport devlopman polisi a lavenir e ede asire ki Sesel i reste an konformite avek bann lobligasyon enternasyonal pour asir lentegrite sistenm finansyel pei lo nivo mondyal. Sesel ek Larisi in sinyen lagreman pour ranforsi korperasyon ant bann lenspekter lanplwa. Sa ti kot 11yenm Forum Lenspekter Lanplwa Larisi ki pe fer Larisi menm an se moman. E sa lagreman i swiv vizit deta ki Prezidan Patrick Herminie ti fer Larisi. Sa lagreman i osi annan pour bi ranforsi kolaborasyon dan lenspeksyon lanplwa, sekirite dan travay e litilizasyon bann zouti nimerik dan bann servis lanplwa. E letan i ti pe koz kot sa forum, Minis Lanplwa Edith Alexander ti dekrir bann lenspekter lanplwa konman bann gardyen lazistis dan landrwa travay, an metan lanfaz lo lenportans protez drwa travayer e promouvwar travay desan. Swivan sinyatir sa lakor, Minis Alexander ti fer kozri avek son omolog Ris, Minis Lanplwa Larisi, Anton Kotyakov, e trwa lenspekter lanplwa Seselwa ek Sekreter Prensipal Steve Bonnet pe osi asiste sa forum. Anmezir ki Sesel i prepare pour selebre 50yenm laniverser lendepandans, biro Prezidan in dekor State House avek bann lalimyer kouler paviyon nasyonal. En senbol ki i dir i pwisan e ki reprezant patriyotizm, linite ek lafyerte. Rezon pour met sa bann lalimyer se pour komemor senk deseni depi ki Sesel in ganny lendepandans le 29 Zen 1976. Anba tenm Nou pep, nou lidantite, nou desten, sa bann lalimyer i selebre listwar partaze e envit tou Seselwa pour zwenn ansanm pour reflesir lo lepase avek lespwar pour en lavenir pli briyan. Sesel in perdi en lot mizisyen, sa i Msye Antoine Azemia ki'n mor bomaten. Pandan son parkour, in diriz brass band militer Sesel. Dernyen fwa ki nou ti koz avek li ti an 2022, swivan Larenn Elizabeth II, kot i ti partaz avek nou son souvenir ler i ti rankontre Larenn an 2013. E vwala en ekstre sa reportaz ki nou ti pase. Se lo sa ler lanmizik ki bandmaster e mizisyen Antoine Azemia i rapel ler lanons ti fer pour Larenn Elizabeth II antre dan lasal kot bann envite dan Pale Buckingham, enkli li menm, ti pe esper Larenn. Antoine Azemia ti konmans son parkour dan lanmizik a en tre zenn az. In ganny sans al fer plizyer letid pour aprofondir son konnesans dan domenn lanmizik, sirtou konman en sef lorkes. Se atraver son bon performans e kalifikasyon konman en sef lorkes e mizisyen ki Msye Azemia ti ganny swazir pour al rankontre Larenn. Mon ti ganny mon lenvitasyon, mon ti ganny en sok, e mon war sa zoli let i vini, sa zoli lanvlop, mon tranble pour ouver, Royal Mail. Le master, mon dir, a wi Senyer, kel loner. E gro soz kouronn larenn anler an lor. Se avek bokou lemosyon ki Msye Azemia i rakont nou son leksperyans ki i dekrir konman inoubliyab, premye fwa ki ti vwar Larenn an personn. La i apele seans foto avek Larenn. Mon dir, ekrir pei par pei, ou ale, ou antre. Be mon pa konnen, mon vin parey en stati devan Larenn, premye kou ler mon war Larenn, mon pa kapab, konmsi mon get li, mon dir, a wi Senyer, kot mon'n arive? Larenn i get mwan, mon get li, koumsa. Prezan apre, mon salye li, akoz i ti'n donn nou permisyon, lord, ki mannyer pour fer pour adres Larenn, ki mannyer pour bow devan li, e ler pour li ale, pour dir orevwar bann dimoun, i vin zis lo mwan, in koz ek en dimoun, krwar avan, be trwa, avan. I vin lo mwan, i get dan mon papye, i dir mwan, so, you are a musician and band master? Mon dir li, yes, Your Majesty. Ki lenstriman ou zwe? Mon get li, mon dir, Your Majesty, mon zwe pyano, apre mon zwe en gro tronpet. Mon dir, it's called, i apel tuba. Mon dir, it goes like that. Poum, poupoum, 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 poupoum. Prezan, bann dimoun i riye dan lasal, Larenn i pran son ver, son ver sanpanny dan son lanmen, ver kristal, mon pa konnen, i bwar, mon pa'n konnen ki son meaning, mwan. Apre i ale, konman i fini ale, i kontinyen, bann anbasader deryer mwan, mon'n oubliye konbyen, tap lo mon zepol, i dir mwan, be ou lucky, ou'n ganny Larenn pour tir avek ou, ou ti devret tir avek ou, avek li osi, mon pa'n ganny konpran. Ler ou vin devan li la, ou santi en espes feeling, mon pa konnen apel sa OAWE, konmsi ou reste, ou pa kapab koze, konmsi ou krwar ou reste miye, parski ou war ou devan en dimoun, en grandyoz, en personalite enportan, en Larenn. En dimoun i dir mwan, ou konnen Larenn in mor? Mon dir, vre? I dir mwan, wi. Mon mont lo mon pyano e mon zwe. E se lo sa not ki bilten i terminen tanto. Mersi byen pour ki'n swiv. Pas en tre bonn fen sware.